Ɛ nir malä kɛ nhiam kä nasin kɔn tin liɛŋ kɛ ruacni kä Nuer Online TV. Ɛn walɛ ti kɔn kɛ lɛr mi jadid mi dee kɔn liŋ. Ɛn lɛr mɔ lɛr mi bɛc bɛc mi ben rɛy wec kä Uganda kɛ kui̱ Nuɛr tin te wi̱ni mi. Ti kɛ video mi ca lat mi nyuɔth kɛ nasin tämɛ kä online kä social media. Duŋni ɔ lɛl jɛ kɛ Messenger kä video mɔ ɛ video mi bɛc bɛc. Ɛ kɛn kɔn wä nhiam rɛy lɛr kɛnɛ mɛ. Go̱o̱rɛ jɛn wä yɛn i̱ diaal kɔn tin liɛŋ kɛ lɛr kä Nuer Online TV mi ɛ ji̱ ram mi jadid mi kɛn subscribe kä Nuer Online TV channel. Dee jɛ gɔn wä ji̱n go̱o̱rɛ ni wä bi subscribe luäkä kɛ bi subscribe kä ku comment ba kä ku jɛ nyuak nasin kɔ̱kiɛn. Guayɛ ɛ lɛr dan ban liŋ gua̱a̱th mɛ ŋuan kɛ lɛr kɔn bi kɔn kɛ liŋ lɛr ɛ nhiam ɛ jɛn riɛk dan ji̱ tuɔɔk kä Kampala. Kɛ jɛn kɔr gua̱a̱th in pay wä tëëkɛ video mi ca nyuɔth nath in tämɛ ɛn video mɔ ca guic ɛn ɣöö tëëkɛ ram mi ca wi̱cdɛ ca jɛ ŋuɔk rɛy wec kä Kampala kä Uganda kä ram mɔ guic kɛ jɛn ɣöö dɔ̱ŋ ɛ Nuäär kɛ ta̱a̱ dan ca jɛ ŋi̱i̱c kɛ jɛ. Ɛ wa jɛn jälɛ kɛ bieyni kurɛ kä ɛnɔ kä video dan in ca jak na jälɛ kɛ bieyni kurɛ kä ci police ci kɛn wä thi̱n in gua̱a̱th mɔ. Kanɛ kulɛ ŋa̱c ɛn ɣöö mi ɛ gat Nuäär kä kiɛ ɛ jɔr dun ɣöö ca lan jɛ ni tin kɔn tin te kä Uganda, gat Nuäär kɔn Uganda cɛ ruac kɛ tha̱a̱ŋ nath thi̱n. Diɛw jɛ bä ben live kɛ tha̱a̱ŋdiɛn kɛ kɔr gua̱a̱th ɛn bɛ kɛ dɔ̱ŋ dee kɛ na bi lar mɛn dan lɛ rɔɔdɛ. Duŋni ɣöö lat kɛn ɛn ɣöö ram mɔ guic kɛ jɛ ɛn ɣöö dɔ̱ŋ da dhol Nuäärä kiɛ dɔ̱ŋ da dhol Jurä mi dɔ̱diɛn jälɛ kɛ bieyni ŋa̱r kurɛ kä. Nɔmɔ ɛ mi cɔɔdɛ lar ɛn tämɛ rɛy wec kä Kampala. Kä mi ji̱ ram mi te kä Kampala kä liŋ jɔw mɛ ɛn tämɛ bia jɛ go̱r ɛn ɣöö bia naath bia kɛ lar mɛn dan lɛ rɔɔdɛ. Go̱o̱r jɛn ɔ bia nɛy diaal kɔn ti la Nuɛri bia kɛ jakä bi kɛn ŋa̱c mi daan lɛ rɔɔdɛ ko tëëkɛ rik ti ŋuan i̱ tuɔɔk lɔŋ Kampala kɛ kɛn kɔn in da̱ŋ ŋuan pay wä ti cia jɛ liŋ ɛn ɔ tëëkɛ mar nhial mi ci tuɔɔk rɛy wecin wi̱ni kä kɛm. Mi ci gaat Nuɛri ti cuɔp kɛ 14 cia yiëëkiɛn cia kɛ bath cikɛ li̱w gaat 14 ti li̱w rɛy luaak Kuɔth mi cikɛ pal thi̱n. Kä cu mar nhial ɛmɔ cu tuɔɔk cu gaat 14 cu kɛ näk kä cu nɛy ti kɔ̱kiɛn cu kɛ 34 wala 35 ti gaat bä. Ti dɔ̱ŋ tekɛ ti cɛ mɛr in gua̱a̱th mɔ kiɛ cɛ moc kɛ buɔt thin rɛy ri kɛn ɛmɔni. Nɔmɔ ɛ ri kɛl mi cɔɔdɛ la̱t jɛn daanɛ dɔ̱ŋ go̱r ni wä dee la̱r yɛn ɛmɔni. Lɛr dɔ̱diɛn gua̱a̱th mi banɛ ruac kɛ ta̱a̱ ɛn daanɛ ci duɔ̱ɔ̱r rɔɔdɛ la̱t kɛ jɛ. Tëëkɛ lɛr mi canɛ liŋ rɛy wec mi ci wä rɛy wec ka wil wec ja̱a̱ni. Ɛnɔ kɛ kui̱ luak Kuɔth ɛn cual kɛ Catholic Church. Ɛn wec cual kɛ Catholic. Jɛn tëëkɛ mi cɔl lat kɛ gua̱thidan kɛn ti kɛn kɛ kuäär luak Kuɔth mi ca nɔŋ wi̱c dɔ̱diɛn. Kuäär luak Kuɔth ɛmɔ kɛ gua̱thidan ca lat ɛ jɛn cɛ tɔ̱ɔ̱c kɛ dhɔl. Cɛ tɔ̱ɔ̱c kɛ dhɔl ti la dhɔl kiɛ wuni. La tɔ̱ɔ̱c ɛ kɛ lo̱k kɛ mɛn kɛ. Ɛn wut ɛmɔ cua jɛ yɛn kä nɛy tin kɔn, ɛ nɛy ti kɔn ti cɛ gaatkiɛn cɛ kɛ tua̱c kiɛ cɛ kɛ kɔr. Ɛn wut ɛmɔ ɛn tämɛ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ ca la do̱ ca jɛ lony. Ca jɛ yɛn ɛ kɛ kɔr pɛn ti kɔn ti ci wä. Alo ca yɛn alo ci ram mi te raar ko ca jɛ kɛn wä jɛn cɛ duer cɛ jɛ lat. Ɛn tämɛ cɛ bi tuɔk ɛn ɣöö kä nɛy tëë kɔn i̱ tëë cɛ tua̱a̱c i̱ ciɛ thuɔ̱k. Alo cɛ tekɛ ti cɛ rɔ diɛn lat ɛ gua̱ lot ɛn gua̱a̱th ɛmɛn ti ca lat. Tëëkɛ ti ca lar gua̱a̱th ɛmɛ mi guic kɛ mi guic jɛn ɣöö okay kiɛ bä kɛ nyuak yɛ kɛl. Okay. A lat nɛmɛ ca lat ɣöö ɛ kac. Ɛ wut ɛmɛ mi ca lony ɛ wut ɛ Catholic mɛ priest ɛmɛ jɛn ɛ wa ɛ kac. Ɛ wa luny kɛ jɛ kɛ kac jɛn cɛ dhɔl cɛ kɛ ka̱n kɛ wa ji̱ Catholic lät kɛn ɛn ɛmɔ ni cäŋ. Ɛnɔ tëë mi nyuuth ɛ gua̱a̱n wä jɛn cɛ tɔ̱ɔ̱c kɛ dhɔl. Ɛ nɛy ti ŋuan ɛ kɔn ɛ te comment section kiɛ kä social media gua̱a̱r dan ɛ ca la̱th thi̱n. Kɔn ɛmɛ tuɔɔk rɛy wec kä South Sudan ka wil. Ala jɛn cɛ dhɔl cɛ kɛ tua̱c. Nɛy tin kɔn ti la kɛn kɛ mal a yɛr kɛn nɛy ti kɛn kua̱r luaak Kuɔth ti̱ni kɛ gaat dhɔl ti tiɛni. Ti kuec kɛ ŋu? Ɛ kɛn nɛy tin kɔn ti la kɛn kɛ mal a yɛr. Ca ram mɔmɔ ca jɛ luny ɛ tämɛ. Ca guic ɛn ɣöö mɛn ca la̱t rɛy wec ka wil ɛ wa ci thuɔ̱k kɛ nɛy tin kɔn tin ci kɔm ci kɛn ɛ loc. Ɛ cäŋ ni mɛn ca jɛ luny ɛ wa ci thuɔ̱k duundɛ ɣöö mi ci jɛn ɛ ŋuɛn ɛ ka̱n ɛ luny ni kɛ gua̱thidan ɛ pay yɛn kɛ jɛ. Ciɛ ca jɛ luny kɛ kɔr pɛn tëë kɔn ca jɛ dhep luny ɛn tämɛ. Kɔn jɛn yan kɛ jɛ ni kɛ pay ŋuan. Ɛnɔ kä Northern Bahr el Ghazal ɛn thɔŋ mi. Ɛn wut ɛmɔ tëëkɛ run ti 30 kä ro̱diɛn ɛn run dɛɛp kädɛ. Jɛ ram dan ca jɛ kɛn ɣöö jɛn cɛ duer cɛ jɛ la̱t. Kɛn i̱ tin kɔn ti cɛ tua̱a̱c. A kɛ gaat tiɛni. Ca guic ɛn ɣöö jɛn dee tekɛ run 14 yieenä kɛ duer dan cɛ la̱t. Duŋni ɣöö ɛn tämɛ ca jɛ luny. Kɛn gaat tin kɔn in cɛ tua̱a̱c kɛ Kɛ gat kɛl tëë run 11, gat dɔ̱diɛn tëë kɛ run 13. La run dɛp kädiɛn. Ɛnɔ. Ramadan la lawyer wut mi cɔal Andrew Mora Attack, jɛ Ramadan ɛn ci defend. Ca wut mɔn tämɛ ca jɛ luny rɛy wecin wi̱ni. Ca jɛ luny lo ca jɛ kɛn ɣöö thilɛ evidence ti ro̱ŋ ti nyoth ɛ guan ɣöö jɛn cɛ duer cɛ jɛ la̱t. Kä family lat kɛn ɣöö wut ɛmɛ cɛ duer cɛ jɛ la̱t. Ɛnɔ. Ci ji̱ luɔ̱ɔ̱k ni kɛn kɔn luɔ̱k rɛy wecin wi̱ni mi ci kɛn ram ɛmɛ ci kɛn ɛ luny. Ca guic ɛn ɣöö jɛn i̱ thilɛ jɛ duer mi cɛ la̱t. Kɛ ta̱a̱ danɔ ci tuɔɔk. Nɛmɛ ɛ jɛn danɔ cɔɔd ɛ la̱t ɛn wut ɛmɛ. Kɛ kɔr gua̱thidan cɛ duer mi di̱t cɛ la̱t ɛlɔ̱ŋ. Ɛ duŋ tämɛ cɛ bi jɔɔc ɛ ɣöö jɛn i̱ thilɛ, there's no sufficient evidence ti dee jɛ convict kɛ jɛ kiɛ dee jɛ yiɛn kɛ jɛ. Nɛmɛ mi ca gak already, ŋuɛ̈ni kiɛ youth tin kɔn tin tekɛ social media la ji̱ Aweil. Ca lat ɣöö nɛmɛ ciɛ thuɔ̱k luɔ̱ny kɛ jɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱diɛn ciɛ duɔ̱ɔ̱p kɛ ɣöö i̱ jɛn i̱ ciɛ guɛl ti jɛn gua̱n juirkä. Nɛmɔ mi cɔɔd ɛ la̱t. Okay. Gua̱a̱th ɛmɛ, ti mi ca lat ɛ ji̱ Sudan, ci kɛn ku la̱r ji̱ South Sudan, mi go̱o̱r rɔ dee jɛ liŋ. Ruac ɛmɛ lar kɛnɛ kɛ kɔr kä mi ci South Sudan, ci kɛn ŋa̱l ci kɛn a tha̱a̱ny ala duŋ petroleum kiɛ liɛth, ŋäc kɔn ɛ liɛth ɛ dan ɛn ka̱n kɛ kä South Sudan, kua jɛ lɛ wä thii kä Sudan, kä Port Sudan. Ci ji̱ Sudan ci kɛn lar nɛnɛ, you know. Ɛ kɛn i̱ yɛn nɛy ti kɔn la ji̱ South Sudan, tiɛn kɛ liŋ kɛ RSF. RSF ɛ kɛn i̱ tin kɔn tin nyieeny kɛ ji̱ Sudan. Kɛ ji̱ Sudan pɛny duni ɣöö cikɛ rut yɛn da̱a̱k. Ca South Sudan jiök ni ɣöö yɛn cia double deal cia jɛ la̱t. Nyuɔ̱n ɣöö yɛn cia rɔ liŋ kɛ RSF, ɛ jɛn mi mɔ bia liɛthun bia jɛ naŋ kɛ jɛ mɔ. Kɛ ɣöö kɛn ɛn pipeline ɛn daan mɛn ca kulɛ la̱t. Ɛ kɛn i̱ yɛrɛ nɛy tin kɔn cuɛl kɛ RSF. Jɛn i̱ nɛmɔ mi cia deal cia wä ka̱n ɔ kɛn i̱ ti kɛn ɛ kɔn ŋa̱c. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ gɔ̱r inɔnɔ. Nɛmɛ mi cɔɔdɛ la̱t. Lɛr dɔ̱diɛn rɛy wec kä Equatoria kɛnɛ Jonglei, kɛn ji̱ Jonglei State. Kuël ila nɛy tin te kä GPAA, la Greater Pibor Administrative Area. Nɛy ti kɔn ti la Murle. Ŋäc kɔn Murle in la Jɛpɛ. Wa kɛn cikɛ mal ci kɛn a tha̱a̱ny kɛ ji̱ Equatoria. Ŋäc kɔn Murle ni kɛ ji̱ Jonglei ti kɛn kɛ mal pa̱ny. Ba riɛk, Jɛpɛ kiɛ Murle ni la kɛn ɣɔk na la kɛn ka kual. Naŋ kɛn gaat, näk kɛn a. Ɛn tämɛ wa ci kɛn ben kä bi kɛn lät kɛɛl, kɛn ji̱ Greater Pibor Administrative Area kiɛ Jɛpɛ, bikɛ rɔ̱diɛn liŋ kɛ ji̱ Equatoria kɛ ta̱a̱ ko̱ri kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn kamnikiɛn. Kä ŋotdɛ bä Jɔŋley gua̱a̱th mi kä Nuääri kɛ ni ti kɔn la Jɛpɛ ŋotdɛ, ti riɛk tëë thi̱n la mal a tha̱a̱ny kɛ ŋot la kɛn a wi̱i̱ a dɛk. Nɛmɛ mi cuɛ̱ŋ na. Ɛn tämɛ wa ci kɛn mal a mɔ ci kɛn ɣɔn kɛ mi dee kɛn tha̱a̱ny kiɛ dee kɛn lät kɛɛl. Nɔmɔ mi ca lat. Kɛ cäŋ kä diɔ̱k cia jɛ liŋ ɛn ɣöö ci kuäär ɛn da̱a̱n ɛn kä Kenya kiɛ Nairobi, you know. Cɛ wä rɛy wec kä South Sudan. Ala kuäär ɛn da̱a̱n ɛn ka̱p kɛ mɛn kɛɛp duŋ Kenya, ala William Ruto, ca jɛ lor ɛ President Salva Kiir Mayardit, you know. Ci William, ala President William Ruto cɛ bɛ rɛy wec kä South Sudan kɛ kui̱ ma lat kɛn ɣöö dee mal derɛ ti wanɔ. Ci puɔ̱nydɛ ɛn Salva Kiir Mayardit kɛnɛ William Ruto ci kɛn lat ɛn ɣöö nɛy diaal ɛn kɔn tin ci te rɛy malkä ca kɛ ka̱m ni̱n ti tɔt. Ɛnɔ. Kɛ ɣöö dee kɛ rik diaal kɔn tin nyuɔ̱n kɛ rɔ̱diɛn, dee kɛn kɛ mal jakä ja ɣöö dee kɛ thil kiɛ dee kɛ bath lo̱ dee naar mat. Go̱o̱rkɛ jɛn ɣöö dee nɛy diaal a ti dee kɛ mat gua̱a̱th kɛl. Ca ramdan la team mediator kiɛ chief mediator la ramdan ɛ no̱o̱ŋ mar la duŋ South Sudan. Ca jɛ woc ɛ Salva Kiir Mayardit ca jɛ woc. Ɛ jɛn i̱ jɛ ramdan ɛn ku mal ku jɛ jak ku cɛ bi dee thi̱n, ca jɛ woc ɛn ram mɔ. Ɛn tämɛ, ɛ jɛn dan lɛ rɔɔdɛ. Ɛn Salva Kiir Mayardit, cɛ nɛy ti ŋuan cɛ kɛ woc ɛlɔ̱ŋ bä. Ɛnɔ, cɛ presidential special envoy, head of government delegation at the Tumaini Initiative, like, jɛ ramdan pay kɔn rɛc kɛ kui̱dɛ, wut mi cual kɛ Albino Mathom. Cɛ jɛ gɛr, cɛ jɛ woc ɛn gua̱a̱th mɔ, guic ɛ jɛ ɛn woc jɛ ramdan ku ti diaal dee dɔ̱ŋ kukɛ delay, nɔmɔ mi lɛ rɔɔdɛ. Guayɛ ɛ jɛn dan goro ɛn ɣöö dee nyuak yɛ kɛɛl. Mɛn juak, cia jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ci Trump cɛ path jɛn kuäär duŋ United States in tämɛ. Ɛ jɛn ben dee lunyde jɔk in juak kiɛ lunyde jɔk kä kuäär ɛ rɛwdɛ. Ɛnɔ ni di ŋuan dual kɛn kɔ ci Trump cɛ ben rɛy kuäär kä guic kɛn ɔ dɔ̱ŋ ci Trump cɛ naath kiɛ riet cɛ lat wa dɔ̱ŋ bɛ kɛ la lɛt kɛn diaal kɔ bɛ naath bɛ kɛ deport bɛ kɛ naŋ wi̱i̱ni kɛn. Ji̱n mi lɛt mi gɔaa ŋum ba i̱ deport kɛ jɛ kä go̱r ni ɔ ji̱n bi ŋuɔ̱t in kɔn in guɔ̱ɔ̱r kɛ United States bi kɛ guɔ̱ɔ̱r. Anyway, ɛ jɛn dan go̱r ɔ di nyuak yɛ kɛl in bia ti kɛ mal, bye bye.